Are. Are, bako. Sare. Ha? Geto, geto. Geto. Geto, geto. Ha? Kai 1000 jona borok sopai eba kunu wana ya. Yang asukjak. Naijak bang already. To phai tongo borok. Ang no taya khai mano. Yagre. Tabuk ni bisingo no chengwi rijaknai. Time to wng tongkha, aswk tong hino. Update mana hwnkhe. YSDM haba nogo mo hwnkhe. Yango sokpaijak jotono. Nangma tere tere paito tongo, sokpai bai khe nai mwthang rok tobo gari. Kwrak khai no barricade thwng. Nung tega. Ha? 12 हाथ नहीं है। Joto mansak no ang live phunukna bagwi chaitoknai, tamo hwnkhe srapsa pore server down phano wng thangnani chance tongo, norok nai tongdi. Je nuksak jora tei khub kwrak khaino khajak barricade. Yango chini sir bo sokphaijak. 24 Assi Ghat ni MLA borom gwnang Ranjit Debbarma. Mo wngkha Khowai ni je counting hall, o counting hall ni bwskango je thaio, Tipra Mothani supporters rokno tongnani bagwi thai rijak kha. Obo bwkhak, obo location wngkha Khowai ni je fishery ni superintendent je office. O office bwskango tabuk Tipra Mothani bororok gathering wnglaijak. शुरू के आधे घंटे में हम लोग postal ballot का काउंटिंग कर रहे हैं। सारे काउंटिंग एजेंट यहाँ पे शांतिपूर्वक बैठ गए हैं। सब जगह एकदम सौहार्द है और अभी हम लोग पोस्टल बैलेट की काउंटिंग स्टार्ट कर रहे हैं सुबह 8 बजे। अगले आधे घंटे पहले पोस्टल बैलेट की काउंटिंग होगी, उसके बाद ही हम ईवीएम ओपन करेंगे। तो सभी से मेरा अनुरोध है कि कृपया शांति बनाए रखें और कोई भी मिस इन्फॉर्मेशन से बचें। धन्यवाद। Teibo phai tongo twrwk twrwk. Bodol bodol khe teibo phailai tongo lukurok. Phiyaba thik o jagano police barricade khlaijak, ayango jate kore tei kebo thangmaya jat khai. Rang. Motor sonang ya nukha. Tamo bo. Orono chini lukurokno phan rinani bagwi chini borom gwnang MLA bo achukjak lukurokni bisingo. 24 RC Ghat ni borom gwnang MLA bo o jagano achukjak lukurokno teibo phan rinani bagwi. Chini buma bodolni bukhuk song boro pal khe achuk laijak. Yango hwnkhe police ni je barricade. Teibo budul budul bodol bodol phailai tongkho. Tei ghonta kaisani pore hwnkhe no mo lama chase chaglak aswk khe lukurok phailai tongo. Suja khai ri tong. Suja khai tong. Laptop tongma? Mo je jaga thai hwnkhe mo oro hwnka hwnkhe tamsnai 12 Arsighat tei 9 Halahari Asrambari ni TMP party ni bodol logo jaga joma khalaijak. Chengwi rijak kha tabuk ni bisingo no tei swrapsa ni bisingo no khwnanai. Aram wngkha bwle ballot paper. Hajar hajar borok phaijak, nono phunuknai tabuk ang tobo yango bwswk borok tong. Omo borok bwswk jora tei kwrwngjak nainai tabuk. Yang to borok bango. Sakolom jaga sok phaibai. Phai tongo. Bisingni, bisingni bigi phaikha. Modikin tei ekbar thang phainai. Jotono bwthak laijak. Live phone se, phone. Phone se, phone. Tini painai. Je phone se, je Tipra Motha je phone se, nai phai. Miss kwrwi ta kisa phone tini. Boro zero singnai, zero, zero. Norok bo constituency ni? Chwng khe 12 Ramchandra Ghat ni. Rata, rata kong lai kasi. Gori jak, ballot paper gori. Boni kha. Facebook na YouTube? YouTube. Gari bai. Postal ballot का जो, हाँ, नहीं, अभी पोस्टल बैलेट का प्रोसेस जो है वो, अभी पोस्टल बैलेट का प्रोसेस जो है वो अभी अच्छे तरीके से चल रहा है और 8:30 बजे हम लोग ईवीएम की फर्स्ट राउंड की काउंटिंग स्टार्ट करेंगे। तो आप सभी से बार अनुरोध है कि कृपया शांति व्यवस्था बनाए रखें और हम सही समय पे अपडेट आपको देते रहेंगे। तो किसी भी, और सिर्फ और सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ मेरे जो अनाउंसमेंट होगा उसको बिलीव करें, बाकी जो भी इंफॉर्मेशन है उसको थोड़ा संभल के लें। धन्यवाद। आप बोलेंगे तो करेंगे वहाँ में। सर, सभी वहाँ इकट्ठा हो गए, लाइन करके सभी आए थे। हम बोलेंगे चलो भागो, हम घुसे जाएंगे भाई। सर, ऐसे नहीं। नहीं, आप करो, ठीक करो। वहाँ सभी ठीक हो गया सर, सभी बैठ गए, सभी बैठ के काउंटिंग शुरू हो गया। बोलो, उनको बोलो, बोलो। हाँ, वो हो जाएगा। बांग्ला से बोलना चाहिए। Norok nai tong kare. Norok nugwi mankha je kisa sa swkang chini borom gwnang MLA Ranjit Debbarma bo je koimung rikha SDP ni yago je Kokborok, Bangla tei English joto bai saklaijana bagwi. Bwrwi bodolrok kam sotolaijak. Jaga se chakle nai norok. Hello. Sakalaimung khaikha khna di. Kaisa saklaimung, election counting tabuk choli tongo, kaham kwrwng kheno. Tabuk at present postal ballot choli tongo. Tei 8:30 ni bisingo no chini EVM ni first round chwng chengwi rinai. Tabuk swk jora tei kaham kwrwng khe choli tongo. Tei joto counting agents jotoni jar jar jagao no achuk laijak. Jotono request khaio, kaham kwrwng khe khakchang khe bai kuno dos manungya oi, walai sulangya tei kaham kwrwng khe painani bagwi. Hambai. নমস্কার। আমাদের ইলেকশনের voting counting process খুব ভালোভাবেই চলছে। এখন পোস্টাল ব্যালটের কাউন্টিং চলছে। সকাল 8:30টা থেকে আমাদের ইভিএম কাউন্টিং শুরু হবে। সব কাউন্টিং এজেন্টস যার যার স্থানে খুব সুন্দরভাবে বসে আছেন এবং আমরা অল্প কিছুক্ষণের মধ্যেই ইভিএম কাউন্টিং শুরু করব। সবাইকে আশা করছি এই কাউন্টিং প্রসেস শান্ত শিষ্টভাবে এবং সুন্দরভাবে আমরা শেষ করব, এর জন্য সবার কাছে কামনা করছি। ধন্যবাদ। Khowai office tilani je fishery department, o fishery department office ni bwskango no borokno thai khe rijak je o jaga bongni je candidate ni result no naisiknani bagwi borok o jaga no waiting khlaiwi naisiknai tongo. O jaga se 12 Ramchandra Ghat ni je borok Tipra Motha ni batainai borok James Debbarma ni bini baba, bo borok haino bui hai kheno tamnai sadharon public hai kheno naising khaijak je bini sajlani result bobo hai kheno tini obo belai no oro uyo uyo khe public bai baksa no bwkha dwk dwk wngjagwi naising tongjak khe chwng bo kok saini lainai. Sir, tini to nini sajlani result nongkhornai, tamnai democratic ni twi je bataimung, o bataimung ni result tini nongkhornai. Miya hor rogo bobo hai nini kha hwnkha khe sai khwna khe chini lukurokno. Belai khe hambai, Hojlai TV no. Tai chini joto lukurok khatung sajak khlai tini je o jagani je tamo hwnai counting obono khwnanani bagwi je phainai rokno bo ang hambai yapharo. Miya horogo amtwi kunu ko wngya, tamo hwnai kiri kororo amtwi rok kunu wngya tongthok khlai no. Na, buphuru jora sok paina hwnwi jora nasinglai tongo. Hwnkhe aro o chwng jotono chini je kormi rok jotono khatung khajak khlai miya nasinglai hohom dodom no wnglai tonglai. Hwnkhe tini oro phai sok paikha, tabuk bo haino hai nuk phaikha joto hohom dodom khlai no tongthok lai tonglai. Nasingmani, khnana muchungwi je nasingmani obo to belai no tamo nai, excited wngwi jora kintu logwi thango. Miya je thanai horo hor kolok rogo dangjak kana khe bobo hai. Na aswk hor logya, chwng hor dipor khe thuka. Acha. Muktwrwi thangkha, abo tei hor mane tamhai abo kolok kalak tei sai manliya ta. Hwnkhe chwng miyao kwrwngsa khlai no kok lam salai akoi teisa hor khlai. Bobo hai nini sajlani to taklai puila bono songsodiyo bebosta o bo bwsao ba batai tongo. Abo result nongkhornai tamo wngnai abo to jora phaikhe sai mannai. Phiya ba tabuk nwng tamo kha kai tong bono je election campaign rogo nukmani bini je awaimung nukmani yagulo bo bobo hai jira jiti no jiti kiya no bobo hai expect wngwi tong nini o jora bo. Ang to ang bo field o nongkhoro puila chini paithak jora field o tongo. Tai field o tongwi je lukurok bubagrano yachak sogo. Khe bubagrano hamjago. Abono nai naimani tei ang election ni salo bahaino protekta center o thangwi casting ma khlaikha. Hwnkhe aborokno naimani no rwgwi naikha hwnkhe chwng o jaga o 94% no chini biswas tongo 94% no. So, borok gwnang jehetu tini to result no sinai no, jiti sinai no, nini jiti mani yagulo bo nini je elaka o tong kwchang tongmani je responsibility abo joto nini tong. Tini chini lukurokno kok kwchar di je jiti mani yagulo bo, bo hai khe elaka o tong kwchang tongninai abono nwng kisa kok kwchar khe belai. Tipra Motha ni je warriors rok, aborok, borokno bubagra obo hai kheno phwrwngo, borokno hamjaknani tei tong kwchang tongnani abono phwrwngo. Ang kha kao o jaga o winning thangmani yagulo bo chini kami amchai rogo eba kunu jaga rogo mungsa deramung phai glak. Tei chini borok rok abo hai deranai jaga o chwng thang glak, abo hai khe uansugo. Jotono kwchang kwchang borok rok jotono buji buji bubagrani je bujijak tei bubagrano hamjaknai. Hwnkhe rangchak tabuk tei bukhuk song norok khlaino mankha na chini Ramchandraghat ADC achukthai, o achukthai o batainai Bikash Debbarma ni bini baba. Da. Oi da. Yang sang ni. Bubagra tamo kakha, thansani boya sikha. Raja kami o kakha, thansani boya sikha. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, raja no lamsoknani. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, raja no lamsoknani. Raja kami o kakha. Raja kami o kakha, thansani boya sikha. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, raja no lamsoknani. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, raja no lamsoknani. Raja kami o kakha. Phaidi takhuk song phaidi, kwrwngsa wnglainani. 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 Raja kami o kakha, boya sikha. Raja kami o kakha, boya sikha. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, raja no lamsoknani. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, raja no lamsoknani. Raja kami o kakha. Aram wngkha. Live phainai. Live phainai khe aram da. Tabuk ta mwsa bai khudi do. Soiliya, tini soiliya. Soiliya, tini soiliya. Soiliya, tini soiliya. Jara nai tongnai rokno ang kisa request, ang kisa server hamya wng tongkha, ang mo live tansugwi tei waisa hapinai, norok nai tongdi. Server clear wng tongkha. Phungon phaikhe, i koro gari gari. Kare, live se kare. Sokjak. Iko yang sokjak.